My correct correct people, I greet una according to una time, how una dey. I hope una dey okay. As for me, I'm okay, and I still know say una dey okay because I trust God. Hey, wahala be like bicycle. Hey, Judy Austin don draw her leg come out concern this video wey she drop 2 days ago, abi 3 days ago. Hey, her ex-husband come come out, come talk am say Judith Austin no get, they no get the time wey dem take marry. Una know say some online in-law dey talk am say Judith Austin dey husband house wey she run follow Yul Edochie. Her husband come talk am say she and Judith Austin no marry, na just baby mama na Judith Austin be to her. Say Judith Austin na street na im dey before, meaning say na single mother na she dey before, say she no get husband. Una know say Gist Lover first talk this word that time. People go dey talk am say na lie. Gist Lover, why you dey lie? Why you dey talk lie? Why you dey lie? And at the end, we come finally, finally see the vandalize of the truth. Say Judith Austin never marry. Even Yul Edochie never still marry her. She just dey wear unwanted ring there. Say Yul Edochie no marry her. The way e be, baby mama to her ex-husband or boyfriend, na so e still be to Yul Edochie. Na Yul Edochie just dey carry her dey come out and say, "My second wife, my second wife." Because na remember say Yul Edochie elder brother, the one wey senior her two times, first talk am say they never do anything marital things for Judith Austin head. Say abi their brother go do marriage wey be say dem no go know, or dem still dey hide dey do marriage. Say their brother never marry Judith Austin, say na just baby mama na im be. Na her ex-husband come finally come out, come talk am say Judith Austin na busybody na im she dey do. Say na so e dey always dey draw her leg come out, say dem no get the time wey dem dey marry. Say make people no dey accuse him say him na Judith Austin husband. Say dem no get, dem no marry. Say but dem all get kids together, which is two girls together. Say dem no get the time wey dem take marry. Hey, na me say, hey, hey, una know say I no get another work wey I dey do, na amebo na I dey do o. Na I say charity begin at home, I go carry the amebo come here, make all of us, make we vandalize am. In case you never first hear the matter, una know say when these issues new come out, Gist Lover follow Judith Austin leg come out. People come dey accuse Gist Lover say na lie. Why this woman dey talk lie, whether na woman or him? Why this person dey talk lie? Na lie. Judith Austin na husband as e dey wey run follow Yul Edochie. Na her husband come finally, finally come out talk am na say the two children wey dem get for each other, say dem no get the time wey dem take marry. He no engage Judith Austin. He no even ask her say, "Please, will you marry me?" He no even ask her, but dem just get pikin for each other like that as a single mother. Say but dem no marry, understand? So na im make me say I go carry the update come here, make una see. Jamie Site Vadala the master say Judith Austin just dey find place wey go chook head put before. He just dey find any opportunity to chook head, and he come finally see. Our brother come finally fall for him trap. He come chook head. Na im make am go pay Gist Lover say make e blackmail Yul Edochie, say make Yul Edochie, as I say Yul Edochie no wan announce her and her son come out. So na im make Gist Lover come write am come out say Yul Edochie don get second family. When Yul Edochie come notice, na im come run kpakpakpa go meet, go quick carry Judith and his son come and say, "Meet my second family." Una see am, see the way Judith Austin, e just dey find where stew wey go enter. E no get patience with the boy. Maybe na him character, her character me. Na im make the man no say, "Will you marry me?" You understand? And e no still pull leg for one place. E come still dey find where e don done, where e go go, where e go chook head. Say since when Judith Austin dey act movie, she no dey husband house. She just dey libero according to Italy. Say she just dey like that, say e no get husband. So na im come say, hey, Why on some Ola in-law come dey talk am say Judith Austin, e marry, na husband house na e dey before e comot. Whereas her husband come later talk am say na single na two of them be, say two of them no dey together, say but dem get pikin for each other, but dem no dey together. Hey, now I say Judith Austin, e don tey wey e dey gbudu, e don tey wey e dey do wetin e no suppose to do. Na over sabi housewife, AKA Ogbudu one of Lagos, Oyingbo. Na wa come try this one for Edo State. Hey, dem go wallow you, dem go woto woto you. You no go try this one for Edo State. If you try am, hey, dem go tell you say Edo State no dey carry last. Na who you go even snatch her husband, na you go snatch. No be Edo State people. Come, make dem give you woto woto. Make you see say, make you know say na two things na you dey see for life. Hey, guy, na im make me say, you just look how May be, say May dey gentle, e no dey talk. Maybe they don still communicate sometimes, you understand? Na he go say, he go chook her head, put for here, tanto na her husband, na he go, na her son or her daughter, na she go born. She no born another person o. Na so na see character wey Judith Austin just perform, wey make her husband say he no go fit say, "Will you marry me?" Wey take be single, e just dey street since then, dey find where she go chook her head put. E come say e wan come hurt this woman, innocent woman. Na the kind mind na she still get, because person wey don really go husband house come back, wey get experience, for example, divorce, you understand? Person wey really get experience of husband, you no go try this nonsense. You understand what she just did? She no go try am, because you go come reason am say, wetin I still pass through for my husband house wey make me still divorce my husband, or wey make me and my husband still divorce? Na this kind thing na I wan do this person, so e no good. She go still think twice, e no go still do am. And because say she never experience husband, never marry once, never stay with man once, na im make am still do this thing wey she do. Guys, na the update now. You say me I still break up for una table, make una see say Judith ex-boyfriend, ex-boyfriend, because e no marry her, ex-boyfriend don follow Judith Austin leg come and say Judith Austin, dem no get the time wey dem take marry, say dem just be baby papa. Carry the amebo come here, make una see here. How una see the matter, una see drop am for comment section. Na truth her ex-boyfriend dey talk or na lie? Una see drop am for comment section. Thank you so much, guys. My viewers, my subscriber, I appreciate you guys. May God in heaven bless you. Today is your first time seeing my YouTube channel, thank you so much. Please subscribe to our YouTube channel. Turn that bell for us in case anytime we drop any interesting video, you will be the first person to notify. Thank you guys. See you guys in our next video. Bye bye.